Jesus au idona mangapuli au diganuk dalan nang tungmal tangan na dotok tong huhau di togu Jesus au tangan nasai manio pau tok tong masih seana au pai maboy tu surgolau holong pe akadalani dilinggom hamateani tiur pe akaari tungguru do dituhaki di togu Jesus au tangan nasai manio pau tok tong masih seana au pai maboy tu surgolau. Di